Murakoze kumpa ijambo. Jewe nitwa Vicente Ngendambizi, ndi umwavoka. Hariho abatari bake ngaha baranzi, harimo ababanyi, harimo n'abagenzi. Jewe ndi Umututsi kandi wo mu ntara ya Bururi. Igihe ca 72 nari mfise imyaka mikeya, nari mfise imyaka 10, niga mu mwaka wa kane. Rero le modérateur antunge kubona hakurikije consigne yari yaduhaye ko hoza kuvuga abari bafise imyaka 20 gusa. Mu ntunge na jewe ndafise dukeya tujanye n'umwana nyene nshobora kuvuga. Ica mbere na mbere nuko ihonyabwoko ry'Abahutu mu 72 ryabaye koko. Umuntu yoriharira nuwarikoze canke umunywanyi wiwe, nta kindi gishoboka. Jewe ndemera yuko ryabaye kuko riragaragara. Witana Abahutu bose uzi ubona hafi, ukabica, ukabanyaga ivyabo, nta rindi zina ryoshoboka, niho nyabwoko. Ico ni ca mbere. Noneho ni analyse, sina témoignage, reka ntambuke nje kuri témoignage. Nababwiye yuko niga mu wa kane kw'ishure ry'ahantu hitwa ku Bisoro, aho ni mu ntara ya Mwaro, ariko ni hariri hakurya y'iwacu, turafatanye, tuba ku mutumba wo muri Bururi, ahantu hitwa mu Vyuya muri komine Mugamba. Roho nyabwoko ryarabaye kuko narabonye umunsi umwe dutashe tuvuye ku ishuri, twasanze bariko barasambura abantu bakuze, bariko basambura urugo rw'umuntu w'Umuhutu, kandi impande yiwe hariho ubw'Umututsi, ntibarukozeko. Umuhutu ahantu hitwa kwa Ntirujeruye, se wa Ntavumba, commandant Ntavumba, hari wamuvuze, turabana, twasanze bariko barasambura urwo rugo, bagasenya inkwi, bakazitekera, bakikorera imiganda n'inzu bakabomora, bagakurako inkwi n'ivyo kurya vyari ku ziko canke vyari mu nkono, bakabifungura. Ivyo narabibonye, vyarakamaramaza, ico nakibonye. Hariho n'uwundi munyeshure yitwa Venance ruri hafi w'ahantu hitwa Ikamanda hakurya y'iwacu. Uwo yiga mu wa gatandatu primaire, twaratahana iminsi yose, yari umuhungu akomeye cane, très robuste, Umuhutu yiga mu wa gatandatu. Niwe yahora dutabara imbwa zakunda kuza kuturya tuvuye ku ishuri, akazitekera, akazihwikira n'ikoti mu maso, akazikuta ingumu n'amakofi, zikiruka. Uwo Venance rero uri hafi, ngo bamukuye muhira, sinabona aho bamukura muhira, bamukura muhira bamujana, sinzi iyo bamujanye, ntiyasubiye kuboneka. Kandi abanyeshuri benshi twarababaye kuko niwe yahora dutabara izo mbwa zasigaye ziraturya. Wamengo zitegera abanyeshuri babivire ku ishuri iminsi yose, canke wamengo ziturekuririrako. Nico ca kabiri. Iyindi témoignage igira gatatu niyo umuntu yitwa Keregero, umubanyi wacu. Hagati y'urugo rwiwe n'urugo rwacu haca urugo rumwe, haca urugo rumwe. Uwo muntu Keregero ngo bamuhamvye abona ahantu mu gitara c'ibiti harimwo n'imyonga n'amabuye n'ibiki, ngo bamuhamvye abona. Sinabona, ariko naravyumvise aho muri entourage y'iwacu. N'ubu kumbure commission vérité réconciliation yogenda guhigaho, kumbure yoto yomutora. Ikindi novuga nuko nko muri twebwe Abatutsi, eka nukuri nta waje ugwara ico gihe. Bisigura iki? Bisigura yuko ari génocide. Urumva ko harobogwa Abahutu, nta kindi kintu. Jewe nabonye ico gihe. Ikindi nagiye nza ndumva ni nk'imvyino abantu baja baravuga, narumvisemwo. Yuko hari igitero bavuga ngo Micombero ganza mu Burundi, harimo igitero bakavuga umugano wa Mugamba warakoreye umugambwe. Kubera iki Abahutu bicishwa imigano? Sinabonye babica, ariko niko vyari bimeze, birazwi, navyumvise. Ivyo nivyo noshobora kuvuga, ibindi vyoshobora kuba nk'ama analyses. Murakoze, banyakubahwa. Urakoze, ndazi kuri forum muri analyse. Amafilima tugenda.